Kisianni ajoraluartumik siumut naalakkersuisooqatigilerparput. Malugalugu ajoraluartumik. Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Kristian Jeremiassen taama oqaaseqareersorlu Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnerat aalassatsinneqarpoq. Kingorna Siumup Inuit Ataqatigiit ullumikkumut killilimmik nalilersueqqunikuuaat. Qanoruumiillu killiffissiorpagut. Soorunami unammilligassaqartarpugut suleqatigiit iluanni. Allanittaaq nutaarsiassanik takutitaqassalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Timmisartumi sulisut kattuffitsik FBU aqqutigalugu suliumajunnaarnissamik aappassaanik aarlerisaaripput. Air Greenlandilu aamma timmisartumi saqisut isumaqatigiissinnaanngippata Air Greenlandip timmisartuussineri tallimanngorpat tulliani, tassa decembarip aappaani, unitsinneqassapput. Timmisartumi saqisut peqatigiiffiat ACU kattuffik FBU aqqutigalugu suliumajunnaarnissamik siullermeerlutik sapaatip akunnera kingulleq naalersoq nalunaarput. Isumaqatiginninniarnerillu oktobarimi aallarteqqittut angusaqarfiunngimmata maanna tassa suliumajunnaarnissamik aappassaanik aarlerisaarisoqarpoq. Timmisartumi saqisut aningaasarsiaasa isumaqatiginniutigineqarneranni illuatungeriit akerlerissuteqarput. Saqisut akissarsiaqarnerorusupput, Air Greenlandimiilli oqarput akissarsiassatut neqeroorutigisatik ajoriinnagassaanngitsut. Tallimanngorpalli tullianiit suliumajunnaartoqassappat eqqugaasussat tassaapput angalasussat. Illuatungeriit isumaqatiginninniarnerat tulleq isumaqatiginninniartartut aqqutigalugit novembarip 29-ani pissaaq angusaqarfiulluassasorlu FBU-miit neriuutigaat. Isumaqatigiinninniarnerit juullertinnagu naammassinissaat anguniartuarsimavarput. Ilaasussat eqqunngikkaluarlugit ilaasortatta illersornissaat kissaatigigatsigu. Suliumajunnaarnissamik aarlerisaarinerput eqqortuusoq takusinnaavarput. Isumaqatigiinninniartarfimmi qaaqqusipallappoq. Illuatungeriit naapeqqilerunik isumaqatigiissinnaanerat neriuutigalugu Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nitter Sørensen aamma ullumi allappoq. Tassunga killinnginnissarput soorunami neriuutigigaluaqaarput, unneqqarillutali oqartariaqarpugut neqeroorutigisarput piviusorsiortuusoq. Isumaqatigiissutissamik tullermi saniatigut aningaasartuuteqassappat billetsit akii aallerfissatuaraagut. Aningaasarsiat qaffaatissaattut neqeroorutigisatta sulinerit pilersaarusiornerisa eqaannerulersinneqarnerisigut ilassilluarneqarnissaat kissaatigigaluarparput. Siunissamimi nukittunerussagutta tamanna pisariaqarpoq, aamma aningaasaqarneq unammillersinnaanerusoq eqqarsaatigalugu. Suliumajunnaarneq decembarip aappaani piviusunngussappat billetsit eqqorneqartut qanoq ittuugaluilluunniit utertinneqassasut Air Greenlandimiit nalunaarutigaat. Aamma decembarip aappaaniit 16-iata tungaanut angalanissanut billetsit suuneri apeqqutaatinnagit suliumajunnaartoqassanngikkaluarpalluunniit allanngortinneqarlutillu utertinneqarsinnaalereersut timmisartortitseqatigiit ilanngullugu ullumi nalunaarutigaat. Angalatitsiviilli aqqutigalugu billetseqaraanni angalatitsivik attavigeqquneqarpoq. Nuummi alianartumik toqusoqarpoq. Nukappiaraarmi qulingiluanik ukiulik kælkinik sisoraartilluni ajutoornermini ajunaarpoq. Ajutoorneq maani qinngorput ilaani Norsami pivoq. Nukappiaraq qulingiluanik ukiulik kælkinik sisoraartilluni ajutoorsimasoq politiit nalunaaqutaq 13.30 kalerrinneqarput. Nukappiaqqap kælkinik sisoraarnermini qullermut napparut eqqorpaa. Naallu tamaani ikiueqqaarneq atorlugu annaanniarlugu iliuuseqartoqaraluartoq. Dronning Ingridip napparsimmavissuanut apuunneqarnermini toqukkut qimaguppoq. Pisumik isiginnittoqaalussimasoq politiit allapput. Isiginnittuuppullu pinnguaqatai inersimasullu qanittumi sanaartorfimmiittut. Isiginnittut upalungaarsimanermi piareersimasunit orninneqarsimasut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Nukappiaqqap qulingiluanik ukiullip angajoqqaavi kalerrinneqareerput. Ivaaqqami sulisut amerlanerulissappata tamanna politikkikkut aalajangigassaavoq. Sineriammi angajoqqaat ivaaqqamiititaqartut nunatsinnilu perorsaasut kattuffiata sulisut amerlineqartariaqarnerannik siunnersuuteqarnerat pillugu Isumaginninnermut Aqutsisoqarfik Ivaaqqallu forstanderia ilaatigut taamak akissuteqarput. Ivaaqap forstaneriata tullersortaatalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi annertuumik innarluuteqartut aqqaniliusut massakkut sulisussaqarluarnerarpaat. Aalajaatsunik amerlasuunik peqarpugut ukiorparujussuit ukiut arlallit taqqamaneereersimasut ilikkarluinnarnikut. Sulisullu akornanni napparsimasoqartillugu sulinngiffeqartoqartilluguluunniit sulisut ilinniarsimasut amigaatigineqalertarnerat Susie Larsenip isertuutinngilaa. Kisianni aamma sulisut tulluarsaasariaqartarpugut ilumut innarluutilinnut tulluarnersut. Tulluanngikkaangata uumateqarfigerpasippallaanngikkaangata aamma illikkaasisariaqartarpugut. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Ivaaqami najugaqartut ilaat pisussinnaananilu oqalussinnaanngitsoq naartusoq arajutsineqartoq septembarip aappaani ernivoq. Tamatuma kingorna angut 62-inik ukiulik kinguaassiuutitigut atornerluusimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Angajoqqaat Ivaaqamiittuutitaqartut aalassassimaqqisut sulisut amigarnerarlugit amerlaneqartariaqartut piumasaqarput. Tamannali politikkikkut aalajangigassaasoq isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi innarluutilinnut immikkoortortamik pisortaq Maria S. Pedersen allakkatigut akissuteqarpoq. Tamanna piviusunngortinneqassappat politikkikkut aalajangerneqartariaqassaaq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Ivaaqami angutit unnuarsiortuusartut innarluutilinnut arnanut sullisisassanngitsut angajoqqaat aamma piumasaqaateqarput. Tamannalu pillugu isumaginninnermut aqutsisoqarfik allakkatigut ima akivoq. Angutit sulisorineqartut tamaasa pasinarsarsinnaanngilagut, aamma ulloq unnuarlu paaqqinniittarfinni tamani sulisinnaasut amigaatigineqarmata tamanna ajornakusuussaaq. Kisianni soorunami anguniarneqarsinnaavoq. Ivaaqap forstaneriata tamanna aamma akissuteqarfigaa. Paasisinnaavara taamatut kissaateqartoqarneq. Kinaluunniit angajoqqaat isumaalittarpoq. Kisianni massakkut unnuarsiortoqanngilaq, immikkoortortaqarfinni marlunni, angutinik. Imatut amerlasuunik angutitaqanngilagut. Kisianni soorunami taanna eqqarsaatitsialaarpoq soorlu oqartoqarpoq, angutaasariaqarpoq aappaa arnaasariaqarpoq. Eqqarsarnarpoq taamatut. Kisianni tassa ullumikkut tamarmik arnaapput. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni tamani sulisussaaleqisoqarmat Ivaaqap illoqarfinni allani immikkoortortaqalernissaanik angajoqqaat aamma noqqaassuteqarnerat isumaginninnermut aqutsisoqarfimmiit ajornakusuussangatinneqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit Savalimmiuniimmi Ruslandimiillu takusaqassagatta. Savalimmiormiut aalisarneq pillugu Ruslandimut isumaqatigiissutertik sivitsornialersaarpaat. Tamanna Savalimmiuni aalisarneq pillugu ministerip Arne Skoulip ippassaq oqaatigaa. Savalimmiuni pissutsit qiviassagaanni taama iliorneq eqqortutuaavoq. Nuannaarpungalu Lagtingimi partiit ilaasortaatitaqartut tamarmik ataasiinnaq minillugu tamatuminnga tapersiimmata, Arne Skoul oqarpoq. Ruslandimulli isumaqatigiissummik sivitsuiniarneq arlalinnit ilassilluarneqarpallaanngilaq. Ruslandimi Ukrainemut saassussimmalli nunat arlalissuit sorsuttumut pillaatissatut arlalinnik iliuuseqarput, taakkununnga ilaalluni EU. Danmarkilu EU-mut ilaasortaavoq, Savalimmiut Kalaallit Nunaannisulli EU-mut ilaasortaanngitsoq. Isumaqatigiissutip sivitsoqqinniarnera tupaallannartutut ernumanartutullu niueqatigiinneq pillugu politikkimi lektorip Københavnip Universitetianeersup Jens Ladefoged Mortensenip nalilerpaa. EU-mi inatsisit unioqqutinneqanngikkaluarput, Savalimmiulli EU-llu ataqatigiinnissaanik naatsorsuuteqarneq unioqqutinneqarpoq. Jens Ladefoged Mortensen DR-imut taama oqarpoq. Rusland qimassanngikkallarparput. Suiaaqatiminnoortummi allallu LGBT plussinik taaneqartartut pillugit siammarterinerit inerteqqutaalissasut Ruslandimi inatsisartut akuersissutigaat. Один из самых знаковых и самых важных законов Asasakka suleqatit inatsisissatut siunnersuut siullermeerlugu oqaluuserigatsigu atoqatigiinnermut atigillugu allaanerusumik soqutigisallit ukiukinnerusunillu atoqateqartartut akiorneqarnissaat oqaluuseraarput. Aappassaaneerinninnitsinni ilanngussagut amerlipput. Suiaassutsimikkut suliaritinnermikkut allannguisartut pillugit siammarterinerup inerteqqutaalernissaa ilannguppoq. Taamaattummi inuiaqatigiit akornanni aarlerilersitsisarput. Inatsit akuerineqartoq atuutilersinnani Inatsisartunit allanit præsidentimillu Vladimir Putinimit akuerineqaqqaassaaq. Taakkuali akuerineqartunik naammassinniinnartarnerat ilisimaneqareerpoq. Nunami meeqqat illersornissaat, nunap siunissaata taartuinnaannginnissaa, soorlu USA-mit Europamilluunniit siammarterneqartut ingalassimanissaat inatsisip qulakkiissagaa Inatsisartut aappaanni akuersisup siulittaasuata tunngavilersuutigaa. Inatsisartuni ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Kristian Jeremiassenip ajoraluartumik Siumut naalakkersuisooqatigiilerparpumik novembarip aqqarngani Inatsisartuni ataatsimiinneranni oqarnerata kingorna Siumumi sakkortuumik qisuariarput. Naalakkersuisooqatigiinnertillu nalilersussagaat Inuit Ataqatigiinnut piumasaraat. Ulloq mannalu tassa Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerisa kingulliup nalliutinnginnerani nalilersuinertik avammut ilisimatitsissutigissagaat piumasaralugu. Politikkikkut suleqatigiinneq aappariinnertut isigigaanni politikkikkut aamma aappariinnerliortoqarsinnaasarpoq. Ukumi partiit marluusut naalakkersuisooqatigiittut novembarip aqqarngani. Kina ajoraluartumik Siumut naalakkersuisooqatigiilerparput. Malugalugu ajoraluartumik. Inuit Ataqatigiinneersoq Kristian Jeremiassen oqareersorlu Siumumiit sakkortuumik qisuariarfigaat. Pisulli allanngorsimarpasipput. Tassami ila Inuit Ataqatigiinni taanna tunngassuteqarpasippoq, taannalu uagut annertunerusumik akuleruffiginiarnatigut kisianni ersarissumik piumasarivarput, qanoq inissisimasoqarnera paasissallutigu. Kisianni isumaqarpunga annertunerusumik tusagassiorfitsigut oqallinneq pinngikkaluarlugu kisianni naalakkersuisooqatigiinneq pitsaasumik ingerlasut naqissusissagipput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni ullumikkut naggataarput. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnissinni aappariinnermik taagaanni qanoq ippa? Suleqatigiinneq pitsaasutut isigivara, soorunami unammilligassaqartarpugut suleqatigiit iluanni. Taamaattorli isumaqarpunga suleqatigiinneq pitsanngoriartortuinnartutut ingerlanneqartoq massakkut. November 11-ani partiiqatissi Inatsisartuni ilaasortap Kristian Jeremiassenip taamatut oqariartuuteqarnikuunera Siumumut aalassatsitsinngaatsiarnikuummat imaat eqqusuungajattoqarpoq tassani. Isumaqarpunga suleqatigiinneq pitsaasuusoq aalassatsinneqarporlu kisianni tassani. IA-minngaanniit inissinneqarassi tassa nipanginniartiga. Naamik, IA-minngaanniit inissinneqartutut oqaatiginngilara. Oqarpunga siulersuisuuneqarpugut uagut, aamma aaqqissuussaanerput taamatut ippoq, taakkulu oqaloqatigisimatinnagit qanorlu qisuariarnissarput tassani eqqartorsimatinnagu inissaminiissorinngikkiga tusagassiorfiit aqqutigalugit suleqatigiit akunneranni oqaloqatigiinnissaq. Annertuliutigeqqinnissaa kissaatiginngilara. Pisumullu qitiulluinnartup Kristian Jeremiassenip oqaatiginikuusani pillugu kingorna sakkortunaarsisimallugu oqaluttuarpoq. Politikkikkut suliaqarninni eqqaamassavara. Inuttut sakkortulaarsimavoq. Aamma soorunami suliassanik ila pingaartitsineq Inatsisartuni takusinnaavara taanna aamma suliaralugu ingerlanneqartoq. Kisianni sakkortunaarpara. Oqaaseqarnerlu aalassatsitsisoq ilinniutigisimavaa. Soorunami siunertaanngilaq. Taamatut naalakkersuisooqatigiit ajortumik ingerlanissaannik. Aamma Inatsisartut ataatsimiittarfianni utoqqatsissuteqarpugut. Partiit naalakkersuisooqatigiit siuttui aalassassimaarsimasut Inatsisartut ukiaanerani ullumi naggataarneranni ingerlariaqqissimallutik oqaatigaat. Isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiinneq ajunngitsorujussuarmik ingerlasoq. Suleqatigiinneq isumaqarpunga pitsaasumik ingerlanneqartoq aamma taanna toqqammavigalugu sulinerput ingerlateqqissavarput. Pisoq pillugu Inuit Ataqatigiit allakkatigut Siumumut angussisimasut tamannalu siulersuisuni eqqartorneqarumaartoq Siumup siulittaasuata Erik Jensenip aamma oqaatigaa. Inatsisartut sammiinnarallassavagut. Immikkoortormi aalajangersimasoq aalajangiiffigisassanngorlugu ippassaq ikkunneqapiloortoq ullumi ukiaanerani naggataarnerminni tamarmik isumaqatigiissutigalugu akuersissutigaat. Taamaalilluni Inatsisartut ajornartoornermi nukinginnartumilluunniit pisoqartillugu elektroniskimik ataatsimiissinnaalerput. 2020-mi apriili aallartittoq coronavirusi ilungersuatitsileruttormat inatsit tuaviussaq akueriniarlugu immikkut ittumik pisoqarpoq. Inatsisartunimi ilaasortat amerlasuut Nuummiinngillat, Nuullu coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu matoqqammat tikissinnaanatik. Taamaammat ilaasortat Nuummiittut sinniisullu Nuummiittut peqatigalugit aggersarneqarput. Maannalu inatsisip tuaviortumik ajornartoornermilu elektroniskiusumik ataatsimiissinnaanermik ammaassisup akuerineqarneratigut taamani pisimasumut assingusumik pisoqartariaaruppoq. Naalakkersuisut oqaaseqaataat naapertorlugu siunnersuut pisortanut aningaasatigut allaffissornikkulluunniit kinguneqaataanavianngilaq. Elektroniskimimmi ataatsimiinnissamut immikkut ittumik atortorissaarutinik pisisoqarnissaa pisariaqanngilaq. Killormoortuanilli pisortat aningaasarpassuarnik sipaaruteqarsinnaassapput Inatsisartunimi ilaasortat suliamik tuaviussamik ataasinnguamik oqaluusernikkiartorlutik Nuummukarnissaannut ineqartinneqarnissaannullu aningaasartuuteqartariaarutissaaq. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassaatigut, maanili kanalimi kalaallisut oqaatsigut atorlugit aallakaatitassianik unnukillisaarutissaqarpusi. Assersuutigalugu Illeq tassuugu Qeqqa toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.